masuaknyo yo di lapau. Baa mantun? Hai, tantulah iyo. Bisa maota isu terbaru sambia makan jo minum bagai mah. Dima lapau no nan bisa mode tun du? Ah, kamarilah kito dangakan Ota Lapau, satiok Selasa pukua 8 malam. Babagai isu nan hangat dipabincangkan ala suasana lapau. Ota Lapau, kamari maimbau. Ondeh, yo sabana langang, amak lah baliak lo baliak ka Batam. Baa lah ndak nio amak di siko, eh. Tah kok ambo lo magiah cucu ko lah. Ah, kalau di Batam liau asik se main jo cucu. Ah, yo tapi baa lah yo. Ah, nan babuko basamo ari tu indak lo berhasil ambo dapekan target ambo doh. Ah, sudahlah. Ah, bisuak ko se ambo cari target-target selanjutnya leh. Kini nan ka diagak-i. Eh, wow. Eh, wedeh, ado lo notif. Astagfirullahalazim. Oh iyo, ambo bautang ko mah, eh. Eh, lah kini sakali dimintak no ko. Eh, tahu nan awak bautang, eh. Eh, deh, baa lah caro no ko, eh. Kama ka ambo agak-i ko, eh. Apo ambo jua se ameh nan kapatang tu, eh. Soalnyo ambo ndak ado dapek-dapek THR ge lai doh. Baa lah caro no ko, eh. Assalamualaikum. Hah? Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Eh, ado Imai, Ma. Baa dek rusuah bana ni lenggo ko. Eh, Imai, baa lah ko, Mai, ha. Ambo, deh, ko ambo lah dapek notif lo sabanta ko, ha. Notif adu. Ah, di kana no ambo mambayia utang. Malu se ambo sabana. Uni Lenggo lai ko. Ah, iyo, utang. Eh, kan itulah, katiko karayo patang tu ambo bautang. Ambo bali baju, bali sapatu, tu ambo pakai paylater. Ah, kiro no lah diagiah no notif. Ah, kecek no kalau ndak mambayia jo dalam 2 minggu, cek no kan. Ah, tu beko, oh, ditindak no lah, ha, mode tu, ha, ado sanksi-sanksi no mode tu, ha. Takuik ambo, eh, baa, eh. Lai ndak kamari lo debt collector tu, he? Eh, Uni Lenggo di ma manyalangnyo? Pinjol pulo. Ah, ado nan pinjol, ado nan resmi. Baa yo pinjol-pinjol ilegal jo nan legal. Yo macam-macam lo lah. Kan ambo mabuak dek gaya. Kan itu kan. Ah. Elok dek Lenggo. Iyo ka mantun ha, baa lai ko. Di baa lai ko, Mai. Paniang ambo, Mai, ha. Ah, ah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ah, ko lai nampak no nan ka manolong ambo ko, ha? Alah galak-galak lo. Juragan baru tibo. Ah, Mak Ipin, andeh, Mak Ipin nampak no ko berseri nah sudah rayo ko. Lenggo ko kalau dicaliak dari jauah, gadik-gadik cako bantuak anak ambo dapek THR lah, kasanangan ati mah tu, nah manga lah kini tu. Mancaliak Mak Ipin mangko mode tu yo. Ah, iyo, iyo. Ah, ka mantun Mak Ipin. Ah, baa carito nyo? Ah, Mak Ipin kan biaso no suko berbagi kan. Ah, deh, malu lah ambo sabananyo. Ah, makan bersama-sama teman di tampek kami ko, Mak Ipin nan manalangi ka mantun. Ai, nan taralah, iyo. Ah, iyo, iyo. Aku katiko rayo kapatang tu, sabalum rayo tadanga dek ambo ko sayua banyak lo bajua bali ko, ha. Eh, itulah saki, baa. Ah, tu, iyo, ha. Ah, jadi kan gitu lah, hai. Alah, ilah ado pitih tangguak dek Mak Ipin kini dah. Eh, baa kok itu batanyo nan kini tu? Eh, nah mangko, ha, ambo ni malu lo ambo sabananyo. Eh, biaso, ambo kalau bakato daki, biaso nah tu. Ah, kan itulah, mangko dek itu jadi malu ambo ko agak sakarek lah ambo buang lo tadi, ya, mantun, eh. Iyo, iyo, iyo. Ah, jadi Mak Ipin, lai lah pitih Mak Ipin gak 5 juta kini dah. Onde. Kalau di kicek ni ndak ado, anu ado. Ah, cuman untuak a lah kini tu. Ah. No kan ambo ari tu dek mabuak dek gaya ni, Mak Ipin, eh. Ah, iyo, iyo, iyo. Awak barayo ni wah lo ko, eh. Biaso lo. Ah, sagalo babali kelengkapan, kecukupan, sagalo macam ko, ha. Iyo. Ah, tu bae lo bapeleteran lo badan ko. Oh, iyo, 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 iyo. Lai taranga dek ambo dah. Iyo. Peleter tu dah, iyo, iyo. Ah, Pay later tu aratino abayia kudian. Tu Ayo, nah. Ambiak dulu, abayia kudian. Abayia kudian. Iyo. Nan biaso ka awak mantun jo, tapi kan di hari nan samo. Kalau iko ambo bajarak. Jadi bulan muko mantun Mak Ipin, tapi dari kini lah dikana, nu ambo lah stres, ambo magak, ih. Iyo, ni biaso, men. Tu namo awak lah bautang dulu kan mantun dikana. Iyo, tu mako kecek urang jan bautang jo, co dililik ula awak kecek no. Kan ndak bisa ambo lalok, ndak bisa ambo makan, ndak bisa ambo mandi. Weh. Kan payah ambo kalau model. Itulah kan jadi panyakik. Labiah ko ndak bisa makan, ndak bisa lalok tu nah. Iyo, tu mako no. Jadi lai ado kan 5 juta tadi? Iyo, kalau untuak ka manolong itu, kalau lah keadaan model ko, baa lah namo lah badunsanak kan. Nan kini bialah ambo tolong, tapi nan untuak kudian pikia-pikia bana lah dulu ka balanjo ko. Iyo, jadi itu men pasan ambo nah tu, yo. Jadi Mak Ipin, ambo sabananyo ndak disalangan, antahlah disalangan baa lah. Iyo, iyo. Nan penting kan lai nio Mak Ipin manyalangan. Kalau untuak Uni Lenggo, kalau ka batutuik lo kadai, kalau ndak kadai iko baa lah, bialah ambo salangan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Eh, baa dek heboh-heboh bana. Ari rayo partamo baru. Uni Ani. Eh, tapi ngomong-ngomong, ambo dari tadi sibuk ka curhat, sibuk ka sadiah, alun maaf lahir batin. Iyo. Eh, duo awak baru basobok, sado arah no ko. Maaf lahir batin ni, Ani. Iyo, samo-samo ni, Mak Ipin, Imai. Iyo ka mantun. Akan itulah. Ni Ani ko nampak di ambo ko sadang glowing-glowing. Pasti perawatan muko no maha, yo. Indak juo doh. Di tampek-tampek, ado namo no tu, beauty clinic. Deh, deh. Ayo nak mangarati ambo tu doh. Klinik kecantikan, Ipin. Oh, man. Ayo, ado lah untuak laki-laki, Mak Ipin. Eh, aduh. Aja ne bayang-bayang lah, ambo kedek ka parak, nak paralu itu doh. Eh, awak paralu jo marawat diri, itu salah satu caro untuak mensyukuri nikmat Allah tu. Ayo lah, ayo, ayo. Jan kecekan sudah ko bajanjian Mak Ipin jo Ni Ani pai ka tampek beauty clinic. Indak, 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 biarlah. Iyo kan, Mai? Ajan? Yang tidak. Ayo. Cukuik tahu di sikum lah, ambo. Cukuik tahu ilmu no, yo. Iyo. Itulah. Apo, baa Ni Lenggo? Baa dek paniang bana bantuaknyo. Iyo, ambo kan apo ko, ha, ambo paniang dikaja-kaja. Raso dikaja-kaja debt collector ambo raso. Eh, baa tu? Iyo, ambo bautang. Utang ndak babayia tantu iyo. Iyo. Oh, maneh. Iyo, ambo kan kalau ka rayo tu ambo basiap sagalo alah, no kan. Iyo. Jadi ambo ingin lo katiko amak di siko tu ambo full service. Oh, maneh. Manampan awak tu bisa maduan. Tu, ha. Itu. Apo rao-rao nan ambo ajak amak ambo, barental oto. Oh. Sudah tu ambo balian amak ambo baju, awak jilbab, sagalo macam, sapatu. Iyo, iyo, iyo. Jo kan bangga lo amak ambo kan. Cuma yo itu, sudah tu ambo agak taniayo setelahnyo. Ayo, nak sadar sakiro lah manumpuak. Lah manumpuak, mah utang ambo lah sampai 5 juta tu. Iyo, iyo, iyo. Takuik ambo Ni Ani, tapi baa lai. Atau bisnis manggaleh bareh model Ni Ani tu lai manjanjikan lo ndak? Kan ambo cubo lo lah beralih profesi. Ayo, kamari dicubo sajo. Iyo, jadi. Bisa lah beko ambo atakan agak duo karuang kamari bareh. Oh, mantun. Tolong se lah digalehan. Jadi. Duo karuang isi bara nan ka balatakan di Ni Ani tu? Awak bara kilo dek Ni Lenggo? Latakan mah lah, nan da agak-agak 5 kilo, agak ampek karuang mantun. Jadi, jadi. Bia ambo tes-tes lo dulu. Beko ambo bujuak-bujuak lo, bakecek Da Ronald maaja ne, katiko public speaking tu, ha? Iyo, iyo, iyo. Iyo kan, Mak Ipin, takana, Mak Ipin tu. Takana, iyo. Jadi dicubo lo beko ba public speaking, ma tahu laku lo bareh tu. Kan bisa lo jadi salah satu reseller namonyo kan. Iyo, reseller namonyo tu, yo. Reseller ko makasuiknyo apo ko? Oh, menjual kembali. Oh, awak nan menjualkan kembali. Alah canggih baso urang dek ambo, dek urang ka parak, dek tantu. Iko pay later, reseller, yo lah sagalonyo. Sudah tu teler leh. Iyo. Nyo awak, ayo ko ambo. Ko ambo ko lah maha lah teler ambo dek utang, tapi baa lah kan. Jadi tu, oh, kini iyo seada-adanya, se baru ko, ana menu-menu ambo, ana mode-mode biaso lah ado lah. Iyo. Kalau mi rebus kan masih lah ado. Alah, iyo, ana lah di pasan. Tu menu utama. Ari lah dingin-dingin ko dek. Iyo. Ipin kan. Apolagi sudah rayo kan awak biaso no kan. Makan randang, bosan makan randang. Iyo, batua, batua bana. Dagiang, sagalo macam, kue rayo. Iyo. Ah, saatnyo kembali ke lapau Ni Lenggo. Ah, iyo, lapau Ni Lenggo itu tampek mangadunyo, yo. Tampek mangadu. Ah, walaupun Ni Lenggo lah mangadu lo tadi ka Mak Itin. Ah, biaso. Baa lah, yo. Iyo. Ah, iyo, ka Iyo, dek. Mak Ipin lah lamo untuak siko, tapi ndak juo ado minum. Eh, tapi nyo mancaritokan keluh kesah. Anu ambo lai bapasan, cuman nyo dek, tantu ambo mandanga. Iyo, ah, itu. Ko Imai kan lah pucek batuaknyo. Iyo, pendengar yang baik, kan. Iyo. Ako pucek ko dek lipstik ambo warna nude. Ndak, Imai yang pucek. Oh, Imai nan pucek ko ambo. Lah, dari tadi nampaknyo di siko. Iyo, oh, siap dari kampus. Memang Imai pangan lipstik tu, Mangku Abi. Mejilek-jilek bibia, Mai. Oh, Imai tadi presentasi muko dosen. Oh, iyo, iyo, Imai lah ka sudah lo kuliah, Imai. Baru masuak, baru langsung presentasi. Mantap, Imai. Mantap bana dosen, Imai. Iyo, ari tu urang ka rayo suruah nyo do basobok. Alah. Ah, aku lah sudah rayo lah, solo presentasi. Iko yo kacau dosen, anu maunya dosen. Ah, agak curiga lo ambo, wah. Bia capek jo kalua anaknyo ko ciek, eh, langsung mancaliak Imai. Ah, iyo. Lamo bana, iyo. Ah, iyo, iyo, iyo. Eh, ado anak bujang no ndak dosen tu? Atau dio nan masih bujang? Ah. Ayo, ma tahu, ah. Ma tahu, ah. Keluarganyo lai. Oh, iyo, iyo, iyo. Nah, ndak usah lah sampai ka foto keluarga ke dulu, Mai. Ah, jadi tu, jadi, anak ka bapasan tadi tu, ha? Ah, buliah kan batambah jo pundi-pundi ambo. Ah, Mak Ipin ado, Kalau ado awak, iyo paralu mi kuah pakai talua tu duo. Oh, duo talua no kini tu. Wah, tu, ah. Ah, napa deh? Ah, pasti tu. Ah, siap. Oh, kopi, teh, teh susu, kopi susu, teh talua. Ado nan agak babeda kini. Ah, alun ado. Ah, alun ado. Tapi ambo masih pusing dengan utang-utang ambo. Alun bisa utak ambo berkreativitas le doh. Ah, jadi jo kopi malah kawan jo kini lah, ah, jadi. Ah, steng atau panuah? Eh, panuah. Oh, iyo. Oh, Mak Ipin masak main jo steng. Setengah batua dak tahu, men. Ah, jadilah ambo masak antarago. Imai ado, Imai, Mai. Imai alah. Ah, ah. Ado, Imai. Teh angek lah, cik ni. Oh, teh angek, Mai lah. Ah, iyo, iyo, teh angek. Mi abuih. Ah, mi abuih. Ah, buliah sakali mambuek ambo. Ah, jadi. Ah, kalau Ni Ani, ah, ado Ni Ani. Samuan salah Ni Lenggo, ah, samuan lah. Ah, buliah capek sudah. Minta mi lanyah ke lah. Jan samo jo lah, eh. Ndak, nyo mi abuih ko lamak, Mak Ipin. Ari dingin-dingin kan, namo di ko, diseruput kecek urang kan. Iyo, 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 iyo. Baa bunyi no, ASMR. Ah, iyo, iyo, iyo. Kecek no kan. Lamak nah raso kini. Ah, iyo, iyo. Ah, jadi, mbok masak lah kali. Ah, jadi. Ah, jadi, ah, kalau lado kutu tu sebagai topping, ah, jadi buliah diletakkan sesuai selera. Ah, beko ambo meletakkan kok kurang cocok banyak no kan. Ah, jadi buliah lado kutu sepuasnya. Ako ambo kebetulan sudah maambiak dari parak urang. Buliah disuruah urang tu ambo maambiak nyo panen lado kutu. Ah, jadi alah, ayo, ambo masak tarago ko, ha? Ayo jadi. Ah, goreng gen alun tibo doh yo. Ah, itulah Ni I ko antah kama lah liau. Ndak jo dianta no goreng katan. Eh, pisang jo katan. Iyo. Iyo, Ni I nampak no pulang kampuang no agak lamo ko. Iyo. Ah, nan ado meh lah kini. Ah, nan ado meh lah yo. Ko jo bakwan ge, ah, lah apo, kan? Ah, jadi, oh, itulah ambo kanan jo lah ka rekan-rekan ambo ko, ha. Ah, jan lah, ndak usah lah bacubo-cubo bapeleter mode ambo tu yo. Oh, iyo, iyo, iyo. Paniang awak surang, ah. Caliak se lah nan free ongkir, nan sarang diskon, ah, itu se bali Ni Lenggo. Ayo, ndak, di ambo ndak itu masalah no doh. Pitih cash, pitih untuak mambali saat itu tu nan ndak ado. Bukan pakaro ongkir no, Ni Ani. Oh, gitu. Ah, jadi raso-raso ka lai jo rasaki ko, aku banyak jo kueh kecek ambo kan. Tu ambo bae lah peleter. Mamasan barang nak bapitih, sia amuah rumah. Iyo, cuma kudiannyo kan. Kudiannyo tu ditanyo jo ka awak. Iyo. Atu ameh-ameh nan ka patang, ba? Lai ado, pi sayang lo ambo manjua. Oh, iyo. Kalau nan ado, ameh ndak lo sadang naiak kini doh. Iyo. Heeh. Ah. Kawan Imai ado ka tu tu. Ah, baa kawan Imai? Jual peleter pulo. Ah, tu baa lai? Ndak sanggup nyo mambayia lai. Ah, tu baa. Kalau pinjol lah lah dikaja-kaja. Iyo, iyo. Iyo. Kawan kuliahnyo bagai, kawan SMA-nyo bagai, tu dihubungi bagai, tu antah dari ma nyo dapek nomornyo tu, ha. Iyo. Ado lo yang waktu tu dipadiangnyo, dikirimnyo ka awak kan? Iyo. Iyo, iyo. Foto misalnyo Nimai ko. Iyo. Ah, yang KTP-nyo iko ko penipu keceknyo. Ado lo yang model itu. Penipu awak dikecek no. Iyo, padahal awak ndak alun mambayia, kan, dek alun ado penipu. Ini aneh-aneh lah. Aduh, aduh. Tu, kalau yang paylater ko, kalau ndak salah, Imai nak, Denggo. Ah, tu bisa berpengaruh jo apo keuangan awak ka BI beko, misalnyo kalau Ni Lenggo ko, kok misal. Kan BI checking tu. Mun Ni Lenggo nio bali rumah. Iyo, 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 iyo. Sananyo paylater Ni Lenggo tu lah bayia. Iyo. Tapi di BI alun lai. Ah, tu kan nai payah Ni Lenggo nyalang ka bank beko. Ya, astagfirullahalazim, baa lah itu yo. Ah, itulah harus bijak bana awak kini. Iyo lah, mujua lah yo. Iyo. Kalau ndak ado ka bali ciek lai. Iyo, iko pun rumah amak. Iyo kan? Ndak ado rumah ambo. Iyo, nyampang takana lo ambo bali rumah. Kan? Iyo. Iyo, iyo, iyo. Ayo, gak payah, ayo. Ah, kalau Mak Ipin, baa no Mak Ipin tu permodalan lai ndak paralu di Mak Ipin. Kalau di ambo sabananyo, bialah ka anak-anak, ka urang rumah, bialah ambo sampaian je lah pakai-pakai mode itu. Oh. Kalau ado pitih bali. Iyo, kalau indak, tahan salero dulu. Ah, iyo, namun awak urang diparak, sagalo diparak, kan. Jadi, yang itu tu ndak baitu paham bana ambo. Cuman dek lah awak mandanga mode ko, lah mangarati bana ambo. Ah, iyo. Oh, alah, bapangaruah sagalonyo ka keuangan awak, nah. Iyo. Ah, tu. Ah, itulah, sabananyo ndak baa doh. Tapi kan, kalau misalnyo ndak ado nampak lubang ka panimbunyo doh, ndak usah. Ah, iyo. Kalau misalnya pasti ado, ndak baa doh itu. Harus bijak lo, wak. Jan sampai banyak-banyak bana. Mode Ni Lenggo sampai 5 juta bagai. Iyo, banyak, 5 juta. Kan itulah. Ambo malu ambo sabana. No, ketahuan aib ambo jadi. No, tapi yo baa lah yo. Guno awak basamo-samo kan saling memudahkan, saling tolong manolong. Kalau nan ambo, indak lah manyombong, iko bisa manolong. Indak, Ni Lenggo kan acok juo tu. Ah, baoklah bakwan ko agak limo. Ah, iyo, itulah, iyo, iyo. Jadi, wak saling apo lah yo, bantu membantu, bahu membahu. Ah, iyo, batua. Mengingatkan. Ah, jadi Mak Ipin, utang ambo tu alai pinjaman lunak tu, Mak Ipin? Kalau yang awak kan sistem kekeluargaan, men, salamonyo. Ah, jadi, jadi. Bilo ado Ni Lenggo pitih, ado taronggang, bayia, kalau indak, kanan se jadi juo. Ah, jadi, jadi. Ah, tapi kok dapek, jan sampai tahu lo urang rumah, Mak Ipin. Beko pai lo kamari. Manga bautang-utang ka laki wak, kecek no, beko takuik ambo. Ah, tahu, kalau nan ambo jo Ni Lenggo salamo ka urang rumah ambo kan ndak pernah tahu. Iko pulo. Indak masalah pinjam maminjam itu makasuik no. Iyo, iyo, iyo. Iyo, mudah-mudahan ndak usah ambo sudah ko maminjam-minjam lai ka Mak Ipin. Ambo lunasi lai. Ah, insya Allah ko, bulan baru ambo bayia agak sajuta dulu yo, Mak Ipin, yo. Jadi, jadi, ndak baa doh. Ayo, pokoknyo ambo lah kapok baurusan jo paylater-paylater ko. Iyo, itu. Ah, iyo, ndak ka bautang-utang ambo lai doh. Alah tu, alah. Ah, alah tu, ndak usah lah mati di kagaya, yo. Iyo, iyo. Ah, sudah tu paniang awak lai, kan? Iyo. Ah, iyo lah mantun. Ah, ko nan mi lah masak. Ah, iyo. Ah, ko nan punyo Mak Ipin talua no duo. Onde. Ah, yo. Saparuah masak katuju nah di ambo iko. Oish, ah, lai harum tabaun tu. Wangi ndak harum lai doh. Wangi, wangi jadi. Ah, ko untuak Ni Imai, untuak Ni Ani. Ah, silahkan mengambil lado kutu sepuasnya. Ya. Ah, jadi, jadi, jadi. Sakalian doh. Ah, kalau nan ambo lah dulu tadi makan nasi goreng. Soalnyo yo butuh tenaga ambo untuak berpikir melunasi utang. Ah, iko toples lo kok datak di siko. Oh, kue-kue rayo. Ah, cubo-cubo jo lah. Ah, kalau nan iko perai ko. Ah, nan mi bagai kini perai, perai. Ko adolah mi rayo. Ah, yo. Jadi ndak usah mambayia. Ah, nah hari ko ambo sanang, pangana ambo lah agak tanang. Ah, bisa mintak tolong ka Mak Ipin. Tapi sudah ko yo ambo ndak ka bautang-utang lai doh, takuik ambo. Ayo lah jadi. Ah, selamat makan semuanya pelanggan-pelanggan ambo. Mak Ipin, ko lah cubo lah ko Mak Ipin nah. Oh, jadi, jadi. Ko kue rayo nan paylater jako, Mak Ipin. Cuiko nah rapuah nah yo nende. Iko toples no nan paylater ko kan nampak kristal-kristal tu. Iyo, iyo. Biarlah dia mancaliak lah ka kanyang ambo nyo ko. Ah, ayo. Ah, cubolah sagalo macam no yo. Sakian Ota Lapau untuak hari ko. Nantikan Ota Lapau salanjuiknyo minggu muko.